Te voy a pasar lista, Carlos, pero levantas la mano. No eres el pelón de... A Carlos. veces, güey, de vez en cuando Gabo quiere que le arregle la Sí cañería. soy. Jeffrey. Sí soy. Rápidos y Comen que Furiosos adivinan. por esa playera, güey. Ah, oh, güey. No, güey. Yo la de Rápidos y Furiosos de... Aunque digan que soy un bandolero donde voy. No, pinche rolón, güey. Ojo, puro Nix. Ah, es la primera vez, ¿eh? Ojo. Oh, primera Ojo, vez. ojo, Nix, ojo. güey. Ahora sí que... Uy, quieto. Ala, ya. ¿Ese es el meme? A huevo. A ver, a ver, a ver. Los del otro equipo. Uy, quieto. Villa, güey, Villa, vete en Villa. Ya está. La villa ya está arreglada, güey. Entre Me vale. comillas. Entonces ningún veto, Sí, güey. sí, me vale ningún madres. veto. De su madre, un beto. Todo consulado, güey. Vamos para Ojo. hablar mucho, chavos. Ojo, ¿por qué, güey? Por la hora, güey. Ah, Son las 12 aquí. acá son las 11, güey. Son Casi, las casi, 12. güey. Cuarto para las 12. No, Marvin, no vas a bajar a plata 2, que vas a bajar a plata 2, la dice. una, güey. Para que se vean pro players, veten a Twitch. Pues, ¿dónde vive Jeffrey? ¿No quiero invitar a Thatcher, güey? Estados Unidos. No, Venga, no creo, man. mano. ¿En los Uniteds? Así es. Qué buen meme, está bueno el meme, ¿no? Para seguir metiendo memes aquí al stream, ya tenemos uno más. Como que el de Dios casi no lo usamos, pero está bueno también, me gusta. ¿En Washington? No. Casi, No, güey. Sí, güey. Solo le fallé por 49 estados, güey. ¿No son 42? Sí, güey. ¿No son 52? No, güey, son perdón? 50, güey. ¿Son No, 50 porque uno ya no es estados? distrito, güey, ya es estado. Ah, es que uno era un distrito federal, ¿no? Qué buen meme, está bueno el meme, está bueno el meme. Porque aunque digan que soy un bandolero Pero donde ¿dónde voy. voy? Está buena esa rola también, güey. ¿Qué vetamos? ¡Hola! güey? ¿Qué vetamos, güey? Mira, ¿no, güey? Melusi, güey, Mira. Melusi, güey, ¿No? Melusi, güey, Melusi, ¿no? Tienen que gastarse la Melusi, güey. Mira, el Gabo nos sigue desde hace 224 días, güey. Esos güeyes vetaron Thatcher, güey. Van atacando, qué pendejos. Sí son. Sí son. Ah, no, si no es sí soy. El Stream Deck es la mejor cosa del perro mundo, banda, lo puedo confirmar. El Gato Gaming, patrocíname. No, mames. Pasó una capturadora, güey. El día que me patrocinen, güey, no te Pero voy a ahí, regalar güey, nada, ¿no arriba? Gabo. Ya te dije, güey. No, pues arriba, ¿no? En oficinas, güey. ¿Qué pedo con nosotros, güey? Arriba, güey, no mames. Oh, pendejo. Ah, bueno, para saber. Que sí, si Mira, te ves, Cracklos. Cracklos, Gracias, te- bebé. El Kratos te sigue desde hace 224 días. Dicen las malas lenguas, Dicen. O sea, si yo me sigo, güey. Ajá. No, tú eres Carlos. Protejan las bombas. Tú eres el chiflón. A ver, 82 días. Ojo. Sí soy. Pinche nombre pendejo. funcionando. Sí soy. Estaba buena, güey. Estaba buena. Pues sí, güey, pero desde que se le subió ya. Se olvida de sus raíces. Sí es. No, está pasando nada. Atención, la posición de la bomba está comprometida. ¿Tienen para hacer transición ahí, güey? Pues ya se siente raro. se llama? el juego, güey. Me va comiendo nalgas. Sí, No me como que Carlos. está raro, ¿no? El 10 juego. segundos y contando. Aquí, Marvin. Sí, la verdad, No, aquí no, aquí no, aquí en Pin 5, güey. 5 segundos. Ah, no, no tengo. Pendejo. Localizaron una bomba. Pues, ¿para qué preguntas dónde, güey? ¡Quítate, Carlos! Los atacantes encontraron una bomba. Defiéndanla. Transta. ¿Qué Carlos? Señal de cámara activa. ¡Ay, Dios! ¡Ya entraron, güey! ¿Ah, neta? Sí, güey. F, pues claro que no, güey. ¿Estás jugando? Seguro no. ¡Eso! Hola. My Jam. Gracias por darnos follow.
¿Cómo hace Carlos? Ahí arriba, güey. A mi derecha creo que escucho gente. Sí, confirmo. Y tenía la cabeza, no le di, güey. Chinga. ¿Cortó uno? Ok. Aguas, morri. Hola. Y gracias por darnos follow. ¿Cortó otro? La Cali en Ya ventana, lo maté. güey. ¿Allá? Ahí eres tú. ¿Qué otro más? No lo maté, güey. Puro escalera Cero se de bajó, caracol. cero se bajó por amarillas. Los topo aquí en escaleras. Déjalo que entre. Ok. Un segundo. Kira, tú sigue cubriendo baños. Yo puedo, entre comillas, cubrir caracol. Yo también estoy cubriendo. Abriste tú ¿Dónde, güey? una ventana, güey. Se escucha una ventana, No, güey. ninguna. Están haciendo rappel, no sé. Ah, qué está por abajo. Puta madre, hermano. Cállense, güey, no escucho. hacer. Caracol. Y le cagas, Carlos. Cállate. Viene por atrás, pero por el de María. Cali está en Mira, las, en la ventana de bomba de B, güey. Ya mata a Cali, ¿no? No, ¿Por güey. qué no maté? La mata ya. Tengo visión. No, güey. Güey, qué pedo, güey. Comiendo nalgas, güey. El Fuse, güey. Está por amarillas, güey. Estoy viendo nalgas. Amarillas, güey. 15 segundos y fuera. Entré por María. ¿Verdad? El último atacante. Oh, no, por oficinas, por oficinas. Solo queda un agente de los defensores. Oficinas. Qué Míralo. buena, Kire. Eliminaron a los atacantes. No, güey, le tengo que Casi quitar me la goleé pinches, ahí. Tengo un pinche... ¿Cómo es esta mierda? Silenciador, güey. Míralo. De nada, güey. No mames, Carlos. ¿Quién lleva silenciador Perdón en por sus quitarte el ace, güey. Ja, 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 comiendo nalgas así, ¿no? Se pasó de Mejor a lanza, tiro, ¿no? güey. Yo digo que el Kira es niña. A veces. Quítale el silenciador de esa arma, Carlos. Esa arma hace muy poco daño. Sí, no sé qué chingados, güey. ¿Cuál traías, güey? La de la Valkyrie, güey. Alguien tiene ese no mira, mames. güey, por favor. ¡Corre! No, hombre, ¿para qué, güey? Se mamaron. Si quieres, mira, póntela tú, papi. ¿Yo qué? Es que ya no tiene el arma chida. A mí me vale, güey. ¿Te pregunté, güey? ¿Segura? Sí, güey. Tengo todo lo que Aseguren quieren la las zona y guachas. protejan las bombas. Fuma rolas sin borracha. Tengo todo Los lo que atacantes no vuelven localizaron loco. una bomba. Lanzarán un asalto. Las Seguro. hatches, pues, se trata. No desde que nació, güey. ¿Qué dice? Ja, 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 ja. Apenas te das cuenta. Ah, no, ¿verdad? Los atacantes localizaron Las una pongo bomba. yo, güey. Planifiquen sus defensas. Y después los pones tú. Sí, mi amor. No vas a ver esa hacha. Maldita pena esa hacha. Porque pues, obvio tienen Cali, güey. Faltan 10 segundos. Se gastan uno. 5 segundos y contando. Han detective. No sé Bomba dónde está. localizada por el enemigo. Hay otro dron. No, mames. Va a haber iRoll, sí, pero ahorita no porque estamos jugando. Chequen poniendo línea, güey. ¿Hay un dron? Ah, es el que. ¿Pueden quitar esta madre, güey? ¿O cuál es la que no me deja entrar? Porque me parece que me bloqueado mi dron. No, pues no te deja salir, baboso, el dron de por sí, güey. Pero está medio afuera y medio adentro, güey. Ahí viene la Cali. Cali. Ay, Ahí ya. No, güey, me la chingó, Gabo, te toca. Oh, mames. se escucha arriba de nosotros ¿qué creo? Eres un pro, Gabo, eres un pro, Gabo. Quita uno, quita uno. ¡Ah! Adiós, amigos, los amo. Sí, yo también, güey. El comiendo nalgas, otra vez, güey. Está arriba, güey. ¿Por qué nadie está arriba, güey? Sí, güey. En piano, güey. Nah, güey. ¡No mames! Che, raza. Acá está, aquí está el otro. Pin 3, pin 3. En Kakaroto. piano, Kakaroto. Me bajó de una ráfaga, eso se vio rarísimo, Escuché tarde, güey. Es que tiene. Bien, ¿No hay no. cámara aquí ya, güey? ¿Ya no hay cámara, güey?
No, güey, ya no hay cámara, güey. Como no, hay una fucking Ojalá, cámara Marvin. aquí, güey. Ahí viene Hay entrando una uno, cámara aquí, güey. Solo queda un agente. Oh, me quedé sin balas, güey. Ahí está Marvin, ahí está Marvin. Ahí te entra Marvin, Lo ahí te acabas de ver entra. pasar, lo acabas de ver. Ah, huevo. Sí, se lo sacaron la cámara. Ojo al Marvin, Carry. ¿Entraron? Los atacantes están desarmando una bomba. Desactiven sus TEDx. Mi pedo, buena. Defensores Peda, eliminados. bueno. Misión ¿Qué sí te fracasada. haces? Uy, sí, más el Marvin. Tenía cámara en piano, güey, ¿cómo que no tenía? Ah, no, no la vi. Deben ver cámara, no ver al jugador. El pinche No vas a denunciar Kire. al comiendo nalgas porque el nombre es ofensivo. Por no- Lo va a denunciar porque su nombre es muy inapropiado, güey. Reportar, güey. Reportar por actitud negativa, güey. ¿Estás viendo que me la rifé con el Bandit Trick? Güey, con el no, Bandit güey. Esa Trick. madre te la rifaste porque es una cosa bien X, güey. Reportar porque me ofende, dice. Ojo. Yo digo que fue culpa del Kire. Sí, yo también digo que fue culpa del Kire, güey. Sí, pinche Kire. Ay, güey, lo reporté por trampas, güey. Reporte por trampas, dice. Ya reporté a Nix LA Gaba, güey, la neta. ¿Por qué no güey, pones uno así de me ofende o algo así? Me ofende, güey. Porque no hay memes buenos todavía, güey. Aseguren la zona y protejan las bombas. Localización de la bomba en peligro. Oigan, ¿y nosotros tenemos Cali, güey, para abrirlo o no, güey? Sí, el Kire. No, traigo el Maverick, güey. Ah, pero la Grislock también es chida, güey. La Grislock. ¿Alguien podía ir arriba en piano? Porque seguro nos van a estar matando en piano, güey. Pero si quieres, Romeo. Y falta que abran aquí, güey. Que tapen ahí, güey. ¿Para no, Gabo? Faltan Chingados. 5 segundos. Los Listo la atacantes hatch. localizaron una bomba. Siento mareado, güey. Ojo. ¿Estás embarazado? ¿Está embarazado el Kire? No sé. Me asustaría, pero... El Gabo no hace bien. ¡Yeah! Ojo, es un strike pack. En piano. Bajo. Ya no puede abrir, ya no puede abrir. Muerto. ¿Qué era? Ace. Ya no pueden abrir, güey. No. Pero vas con el comiendo nalgas. ¿Saben Charlie y Nayer arriba? Esa Cali está bien pendeja, esa Cali, güey. Tiró los tres en chinga, güey. Y... Me dronearon amarillas. ¿Amarillas? Ok, ¿y ahorita bajó? No, amarillas, güey. ¿Dónde? Thermite. Amarillas. Chinguense ese... Eso. Amarillas abajo. Ay, otra vez, güey. Neta, güey. Neta ese vato, güey. Ya me abrieron, güey. Ya van a abrir, güey. Ahorita... Estoy defendiendo amarillas, güey. No cerraron hatch, güey. ¿Por qué van arriba y no cierran hatch, güey? Me pregunta. Pin 2. Les van a llegar por atrás, güey. Por atrás. La perra hacho. Estoy bajando, Kire. ¿Dónde están acá? Te van a meter también por la hatch que te ve, Carlos. La de Prince. Bueno. Aguas que hay alguien ahí, Carlos. Ojo, Carlos. Estaba afuera, estaba afuera, estaba afuera. Es Cali, güey. Ya no veo otro. Salgo a dronear. Está arriba en la hatch, hijo ¿Dónde? de... ¡Y el comiendo! La hatch, te dije, güey. Te traes de su Van a caer, perra, güey. No, güey. Comiendo nalgas, güey. Ah, ojo. ¿Un el cacaroto? ¡Hala!
Yo digo que fue culpa del Kire, güey, sí, la neta. Siempre sucio, dile al Kire si quiere por el siempre no sucio. cierran hatches, güey. No ¿Me mames, Kire, perdonas? ¿quién te embarazó? Si no fui yo, Kire. ¿Quién fue Kire? ¿Quién te embarazó? Es que te pega más uno. Ah, Me Me pues faltaron 3. Fue Marvin. bueno, pues a ver. ¿Qué? Sí, es que el Marvin. Ojo, no nada, es tiene que el Marvin, historia, el Marvin donde ponen el ojo, ponen la bala, güey. El Marvin sí soy. Sí, obvio. El Marvin 3 sí, ya camina. asistencias, 3 kills, 2 muertes, 2 besos al Carlos. Y a mí me pinche comiendo nalgas, güey. ¿Qué pedo, güey? Ese güey me trae de Nomás encargo, porque eres güey. del ese güey se stream, va a si matar. no. ¿Abajo? No, Arriba, ¿verdad? Arriba. Estás entrando por abajo. Son sí. chulas. Que haya morra chida, güey. El dron encontró una bomba. Ah, les. Chingue eso que era un moto. Vamos a hacer un moto. A la bestia, ¡nada, Diosito! Ay, me salvé, santo cielo, la vieja. Atención, el dron encontró una bomba. 10 segundos. 5 ya me chingó segundos. mi dron. El último. Vayan por la bomba y desármenla. Ay, Diosito, casi caigo en el spawn kill. Menos mal que ya me ha matado el Omar ahí. Ay, güey, ya me lo- mute, güey. Retroneo. Yo les marco más o menos dónde hay gente. Mira aquí. Pues el Va para fusi, allá. que empiece. Creo que Pues ni Marvin siquiera por las tiene ventanas no. empieza a fusear, güey. Sí, voy. Pusieron el mute, no sé dónde lo pusieron. El mute anda en bomba A. Acaban de hacer rotación a penitas, güey. Anda en rotación. Aquí, Marvin. Y después te vas a la de en medio, güey. Las miradas los ojos. Segunda planta. Picadura de la cobra gay. ¿Qué pica te vuelves? Da, Casi te lo otra ahí, llevas, Marvin. güey. Casi te lo llevas, Marvin. Otra, Marvin. No, Y, güey. güey. No, güey, te la puso. No la piensa y te Soltó paro. el SEDAX. ¿Hola? Pues yo. Carlos. ¿Muerto? ¿Qué onda, Gabo? Yo te cubría por si te llegaban por ahí en medio, Si güey. pueden Ya no te plantar cubro. por pin 3, güey, para que yo cubra desde arriba. Entonces me güey. salgo, güey. Tomo la bomba y El salgo. SEDAX fue Interés. asegurado de nuevo. Voy contigo, Ufa, Kire. no sé, güey. Buena. ¿Dónde entro, Kire? Por pin 3, güey, más o menos. A la vez que quise. Cúbranlo, güey. No sé si hay gente. ¿Te quieres que te cheque? Sale, Sí, sale, sí, ten sí. cuidado. El otro está acá. Bestia, güey. En amarilla se acaba de subir, Sí, güey, salió, güey. A ver si me lo puedo chingar por acá ahorita que suba. No, pues me está esperando alguien que me cubra, güey, para que pueda entrar. Bajo, entonces. Ah, era la Valkyrie, era la Valkyrie, era la Valkyrie. ¿Ya la mataron? Sí. Vas, planta. ¿Hay vas, Capcan? planta, planta. Espero que no. Está tirado, güey. No, Kire. Está ahí pegado en la pared, Kire. No sabía. Está súper tocado, Gabo, en esa. Súper tocado. La mesa. Mesa larga, mesa larga, mesa larga. Recuperado. Mesa larga, mesa larga. Quedan 15 Cúbrelo, segundos. cúbrelo, Kire. Es que está lejos, güey. No, Kire, tú dijiste que nos No hay ibas a pedo, no hay cubrir, pedo, no hay güey. pedo, no hay pedo, no hay pedo. Ahí estás bien, estás bien. Cubre la bomba, Bájate cubre la ahí, bomba. Kire, bájate ahí, Kire. Bájate ahí, Kire. Bájate de ahí, Kire. Por rotación, Gabo. Buena. Son toques literal, güey. Qué buena, Gabo. Defensores Wow. eliminados. ¿Quién vio cuánta vida le bajé, güey? Nadie. Cállate, la mató, Gabo. ¿Nadie vio? No mames. Nadie vio el kit. Sí, es ojetes, güey. Literalmente 3 ráfagas le metieron al Nah, no te creo, no te creo. ¿De quién es la kill? Del Gabo, ¿no? Podría ser el último lugar. Sí, güey, hay pero- bueno para saber. Sí, podrías no ser oro. ¿Cómo ves, culero?
Cállate, Carlos, ¿yo qué te hice, güey? El Kakaroto internamente. Ah, estos pendejos no se callan. El Kakaroto Sí también, soy. mínimo ganan. No, imagínate que no ganáramos, güey. Nah, güey, ya nos hubiera Hay matado. que no, aprenderla a no. propósito, hay que prepararla a propósito. No, güey, hay que ganarla, güey. Para que Marvin suba oro, güey. Le puede echar carrilla al Gabo de que pinche plata 3. Ah, Plata 2, güey, y si ganó, güey. Debe usar el dron para localizar una bomba. ¿En qué año está basado Rainbow Six, güey? El año de 1976, güey. Vengas a tu madre. Año actual, güey, no hay ningún año. Arriba específico. otro. El dron encontró Ah, lo una traes bomba. arriba, güey. Faltas un día a la clase. Güey, no mames, vino la roca, güey. Compa. Sí, güey. Tu compa chismoso. No mames, ayer vino la roca, güey. Ayer dieron pizza, güey. ¿Qué? Güey, no mames, vino tu vengador favorito, güey. 10 segundos para la inserción. Sí, Maradona en el fondo, güey. Inserción en 5 segundos. Chingados, ¿dónde estoy? Ah, estoy acá, güey. qué verga. Vayan hacia una bomba y No sé, desármenla. spawn que era aquí. Chale. Las otras. Pensamos que iba a ir por donde iban a ponerse Ay, abajo. Ay, cabrón. pinche Marvin, eres la mamada, güey. Casi ¿Viste te cómo las vuelo. esquivé, güey? No, así esquivar a la de los enemigos, güey. No, tú no me mandas, esto no es de tu papá. Cúbrame aquí, güey. Te voy a cubrir las nalgas, ¿cómo ves, culero? Bueno, con esa Claymore me hace paro. Vamos a ver. ¿Otra idea, Gabo? ¿Dónde quieres que pinches Ya tire te lo los sabes, güey. pisos? Aquí y en medio, güey. Vas, perro. Ah, qué Hola. onda. Qué buena onda. Ya uno se medio, güey. Ah, cabrón. Ah, ya veo por qué lo mató. Hay 12 en bomba. Pin 2 y ya me mató. Oye, Gabito, Ojo al ¿Voy a checar mi cámara, Gabo? Por si me llega. Sí. Me la voy a poner así, güey. Ok. ¿Ya estás dentro, Carlos? Tira uno ahí, Marvin. Sí, Maverick. ¿Ya estás dentro? ¿Por dónde entraste, güey? ¿No te deja? No. Ah, pinche mute, güey. Dos están dentro de bomba, güey. Guamá y mute. Jagger no lo he visto. Ya no tienen mute, Marvin, ya no tienen mute, güey. Actívalo, Marvin. Después. Los dos que quedan están adentro de bomba. Vamos a ver. Tírate un fuse. Tira un fuse, lo estoy distrayendo ya. Pues pon tu ¡No, perfil, güey! pero... ¡Hijo de bestia! ¿Dónde? Marvin, es que dispárales, por el yo que hice ahí, güey. Quiere, pues Están entra a en plantar bomba. la otra bomba, güey. Ahí están pegados, güey. Vete a la otra bomba a plantar, güey. Vete a la otra bomba a plantar, Kire. Yo no la tengo, güey. Eres tú, baboso. Ah, la tengo yo. Ah, les va por la espalda. Está aquí en bandera. Ahí, ahí. Cúbrame atrás, Marvin. En ese pin que marqué. El Zedax está funcionando. Por ahí, Marvin. Sí, exacto. Ahí estás bien, papito. Un poquito más a tu izquierda, cubriendo la entrada de esa puerta. Cubriendo a la izquierda. Exacto. Ándale, mero. ¿Qué hubo? ¿Qué hubo? Buenísimo. ¿Qué ¿Qué hubo? De nada, Marvin. Ah, de nada, así jugaras, culero. El Marvin acostando a la izquierda. Míralo. GG Easy Me la Club. Segundo lugar, Marvin. Ojo, güey. Míralo. mames. Lleve, Y no con Tokio. Qué pena que ya se le acabaron las kits. Qué pena. Pero bueno, ya soy oro. ¿Sí o no, plata 2? ¿Qué? Todavía soy plata 1. ¿Qué?